ostatnia śpiewka, to nie uwierzycie, jako jest. Ej, Janicku, to jest śpiewka pogrzebowa. Bo u nas wiadomo, że jak się człowiek rodzi, to musieli odejść na drugi świat i trzeba też go głodnie pożegnać. Dlatego na początku my grali tak wolniuśko te Ej, Janicku i to się gra przy pogrzebie, ale bywa tak, że później na stypie się troszeczkę zatańcuje. Dziwni,